nake muthuri uyu akoragwo haria hetagwo nyamakima yothe ungimwetha na he kaundu anjira kega njiroge ndurehe kamero tondu we container ya uwi no iria Samara akuaga irio nayo agithie. Thank you Bishop na atongoria kanitha. Ni wega ni tondu wa gutunyitithania na uhoro wa kwirutira hari wira wa Ngai. Ni twakena tuturite twadimaite Bishop online na tukona ni arauta wira mwega na ngwiciria kahinda ni gakinyu riu ga kunyitanira nake, and therefore ni tuguthie na mbere ku partner na inyui in every charitable mission muko mwe nacio. Amen. Kiajuge muthenya ucio ndanyitithanirio na inyui ni murata wakwa gwitwo Jane kijira kwa ritha 8 na ngimwira count me in na by the 8 ngwiciria na ndagika 10 ni ndaingirite. Koguo thank you muno. Nire ngwiciria itanya riu mwina rio ria gwaka thibitari na Bishop ni auga ni mukubatara container 2 kiumia giki giukite kirambiriria rucio between rucio na Saturday tondu hatike na time nene ni ngugeria ni gwetha container icio na ngwiciria by Friday ni cigukoro ciukite. Hallelujah. Nini ndahona ni uguo. Na he namba ungenda kuhe andu aya mangenda murutithanie biashara? Thank you muno Digwi. Mahe namba uria wanjika, mahe namba, email, Instagram. Kegi kiuge to ndakihe ukanyaga kajuge main tuteithagiriria aruti a biashara nini ko import indo kuma China na tuonete mundu wambiriirie na box 3 akiyuria container. Koguo kugikona mundu wa muthemba ucio urigagwo ni uria ngiambiriria wira wa ku import indo ndukewone wi munini muno ni turehagira mundu nginya riria wina box 2 3 5 na mundu wothe uri twiraga umite JCM wa murigo munini aria marerera ni kuri andu tutarithihagia wagura murigo woka ukanengerwo. Hallelujah. Aria marenda kwirira tondu ni nyonete kanitha ni murarira andu na ni muracenjia miturire ya andu. Amen. Kuo Na mutungatirire anjirire ati he mundu urari shukura na umuthi ekata ginya tukiaga ciugo cia kwaria then agitu rugano ruu rwa mundu wahirwo kibikibi ucio uma haha na riu ena rori. Koguo ni murahunjia na njira ya magegania na ya mwanya. Koguo ni undu wondu ucio mutungatiri Bishop ni ngwenda gukunengera kiheo giki. Amen. Ni ugutwara hari andu aria ura empower ni ukumenya ni ukumanengera. Amen. Tamaka on top of utuhe container 2 at the next week container icio ni ikuruga maharia nawe mu Bishop adarugo mawe na mutumia akuruga mai mbere ya container icio tondu condition imwe turahirwo ni thirikari ni ati dawa itiga ikare container cikare kanyumba kanini kaihiga kahehu na inyui murimaga mahiga. Riu abia mubango muthime na areas kanyumba kau uhe na mari ukwenda kunyenderia unyenderie ni nduragio ni kuheo tona ni kuheana ni ukuhe maiga kai mawe ni ya Mungu, mawe ni ya Mungu, mawe ni ya nani? Riu mu Bishop adarugo mawe nake tuhiga twagwaka hau nake ni agutwe nawe Samata urugamirire utekuigwa wiigwa ati ni twagia na facility tondu ituti ya biashara ni ya guteithania urugamirire nginya ka pharmacy kau karike wega itiguo nawe judges uhana turufao musilva ego ne andu abire guthi umwire munyitanire nake tufao twa kugita tondu ka pharmacy tikanene tondu container ni ngunike. Aya nake Bethi na muthuri wake mafati maigana 5 nawe George murago wa kuhinga pharmacy wina mutumia wako
mwendie uki ndurugame kao mwendie uki nginya mugure murango ucio na murango ucio mukugura hendevi eko devi muguthi hendevi mwiro ria murango ucio renda gutumwo mutume itiguo nawe ndagitari munyitane na Shamata mutigire ne twariki undu uriku undu ucio nawe Mofam tukiruguria pharmacy ugaturugira niki kingi twatigia gas na kiyi cia kuru cia hau thiini na tuindo tu Mr. Charles Sakriara mena mama tosha eni okone agabatarania kanya hau thiini kametha ki mugacugurika hau thiini no gwenda ku ndungwe hata gugwetia kariri urehe wa muci on top of gutuhe container ni atuongerera 100,000 cia project hiyo. Mpigieni makofi mazuri. Kwa hivyo Debbie rugama wewe niwe ugia guku na container na boxes ya guku kwa machaina riu ndukangie gwatuika guku mundu ra import box kuma igire kana ithatu ni undu wa gukorwo wa JCM we nduriri hagio murigo waku urikiragwo kuria we ukawamukira guku utari kindu urihite uheo mweke wirere riu Debbie kungia ringi you'll know why I am Gathongo.